Pare Junior. Pre. Pare. Hilaos pre, hilaos. Oh, sundal to sila. Si pare to. Okay na pre. Last pag. Last pag. Okay na. Ayos. Soon. Para sila oh. Okay na pre. Kira. Ay. Kaduhan sa to. Kuma na. Kaduhan na. Oh. Eh basta niya usang ko ang kuan na ba? Dileryo ma kuan. Grabe pre. Oh. Hello. Thank you. Pre, pre. Thank you. Kira. Mga sisi. Biglang nag-reunion.